Thank you.
chomp, chomp, chomp. Bola de pano. Acho que é por isso que eu tchan, tchan. Tchan, tchan. É o tchan, tchan. Tchan, tchan. Parece um engenheiro quando a Titi faz. Parece até que ele também faria o outro. É que eles interagem um pouco mais, né? Isso é legal. Ai. Sabia que a única parte, quando ele nasce, ele não tem quase nenhum pelo. Por isso que eles são todos. As únicas partes que quando eles nascem são pretas, naturalmente a. As patas, as orelhas e os olhos. Caiu.
Aí vai empurrar pra lá. Cara, isso é muito doido. Those chompers. Wow. Yeah.
That's it. We've now finished all I know. It must be like even more exhausting than regular. It's been like 700 days that he's been alive. The thing is, your baby doesn't come to your side that quickly. Yeah. You don't just pick it up and put it somewhere. Get away. It might also be inside, or in another enclosure completely. I'm more cool. Yeah. Just a little run away from this whole scene. To be fair, yeah, apparently, like, how that male did not get involved. This is looking like a great reason to not have any kind of kids. Oh my god. Found in the bag, okay? It's pretty funny when he's trying to get on top of that log, you can kind of post. What? He's just pushing his mom. He's just a little kid. Yeah. Look at his mom. Come on, Zha Zhen. His mom doesn't beat him. Morreu. Watch it.
I want to improve the technique. This one. Thanks. Yo recuerdo porque a ellos eran recién nacidos, entonces That is enough now. That is enough. Tem um lugar aqui pra você ver os pandas que você fica tipo bem de lanche, tá? Você fica um tempão, né? Tomando, tipo assim. Aí tu tá tomando uma Coca-Cola assim, aí você bebe um panda caindo. Antes tenían, para entrar, porque lo tenían adentro. En el verano hacía mucho calor, entonces lo tenían adentro. Hold on.
Oh my gosh. That is too cute. Look at this little toss. Cute. Hmm.